Хаумагат хурматлы тамашачылар, эфирдә Салават телекомпанияның ян төйәк тапшыруы. Һәм мин уның алып баручы Лилия Шениязова. Егерме беренсе ноябрь төрле байрамдарга бай көн, һәм шуларның береһе телевидение көне. Форсатма файдаланып бүгенге ян төйәк тапшыруында мин үзебезнең Салават телекомпания турында һүз алып бармаксымын. Безнең Салават ҡалаһында ул ниндәй роль үтәгәне хаҡында киләһе яҙмабыҙҙан белербеҙ. Салават телекомпанияһы 20 йыл элек Салават ҡалаһында булдырыла. Ошо ваҡыттан алып ул үҙенең намыҫлы хеҙмәт юлын башлап ебәрә. Үҙенең тапшырыуҙарында ул һәр ваҡыт Салават тормошон сағылдыра. Тапшырулар рус һәм башкорт телендә алып барыла. Шулай ук яңалыктардан тыш бездә кызыклы проекттар эшләп килә. Проекттарда без Салават тормышы турында гына түгел, шулай ук уның абруйлы кешеләре, уларның башкарган эшләре, уңыштары турында һүз алып барабыз. Салават телекомпанияһы үҙенең эш дәүерендә намыҫлы хеҙмәте өсөн төрлө маҡтауҙарға, дипломдарға, номинацияларға лайыҡ була. Һәм былары башы ғына. Әле алырға дәүерҙәр байтаҡ ҡына. 21 ноябрьдә бөтә донъя телевидение көнө билдәләләр бит инде. Һәм беҙҙең ҡалабыҙҙа үҙебеҙҙең яратҡан телекомпаниябыҙ бар, телекомпания Салават. Беҙҙең телекомпания көн һайын яңылыҡтар программаһы сығарта бит инде. Рус телендә ул Салават сегодня. Һәм Аднага 2 мәртәбә ул башкорт телендә ян төяк тапшырусы гавет инде. Һәм адна һайын сагалар проекттар төрле темаларга, төрле проблемаларга ул инде объектив, самое время, снимаю проблемы һәм башкалар. Һәм безнең телекомпаниябыз был ел әйтергә кирәк юбилей дата каршы ала, билдәләй ул инде 20 еллык зур юбилей. Һәм шуны сөйләп әйтергә кирәк безнең коллектив ул Күн һайын әллә нәмә сығарта, уйлап сығарта, төрле яңы проекттар. Ну, бер урында ул тормай инде әйтергә кирәк. Бөтә республикала ул беренсе урыннар алган ине, төрле грамоталар, төрле приздар, төрле дипломдар, дипломант булган ул. Уның беренсе адамдардан ул беренсе урындар алган ине. Шунда рәхмәт әйтергә кирәк бөтен беренсе етәксегенә Раиса Фаритовна Закинага. Ул бедене беренсе капитан булган ине бит инде. Үзебезнең тапшыруларда без бер өлкәне лә игътибарһыз калдырмайбыз. Мәдәният, мәгариф, спорт, медицина, социаль тормош, торлак коммуналь хуҗалык өлкәһе, дини байрамдар безнең көн тәртибендә. Телевидениенең башланган, эшләй башлаган осырынан алып, бына бүгенгә тикле 20 ел ул безнең мәгариф усақтарын, мәктәптәрҙе, балалар баҡсаһын бергә алып килә. Шулай булғас, мин ундағы эшләгән кешеләрҙе үҙебеҙҙең коллегалар тип атай, ысын мәғәнәһендә шулай тип атар инем. Сөнки ниндәй генә ҙур ваҡиғалар булһын, ниндәй генә саралар үтмәһен мәктәптәрҙә, балалар баҡсаһында, телевидение аша беҙ уны ҡала халҡына ебәрәбеҙ. Һәм ул күрһәтәбеҙ, һөйләйбеҙ. Балалар нисек йәшәй, нимә менән шөғөлләнәләр, нимә менән хыялланалар. Былар бөтәһе лә телевидение аша ҡала халҡына еткерелә. Бына шуның менән беҙ үҙебеҙҙең ҡалабыҙҙа телевидение сараһы, компанияһы булыу менән бик шатбыҙ. Уларға барып та етергә кәрәк. Бына бөтә булған, уларҙа булған ваҡиғаларҙы, уларҙа булған йәшәйеш тәрен, уңыштарын һәм балаларҙың нимәгә тиклем үҫеп иткәндәрен күрһәтергә беҙ тик телевидение компанияға
телевидение компаниясына мөрәҗәгать итәбез. Шуның өчен мин уйлайм, буна ошо 20 ел исендә без бергә атлаганбыз. Бергә атлайбыз һәм артабанда шулай итеп дәвам итербез дип. Мин телевидение үдебезнең калабызның буна йөзек кашы дип әйтәм дә була. Чөнки сынлап та бөтен йөргә өлгерәләр, бөтен йөрдә ниндәй генә вакыйга булмасын, уны без күрәбез телевидение аша, телевизор аша, һәм буна безнең үдебезнең телевидение компаниясында эшләгән эшчеләргә зур итеп уңыштар теләйем. Замана яшәешебез, киногыз, телевидениегез гомумән күз алдына килтерү мөмкин түгел. Чөнки бөтә дөнья телевидениеге безгә яңалыклар, мәгълүматлар күңел асу осылыгына булып тормай, ниндәйдер кешегә, халыкка рухи азык, белем бирү, мәдәниятте үстерү өстендә зур эш алып бара. Шуңа күрә безнең өчен, мәдәният хезмәткәрләре өчен Салават ҡалаһы телевидениеһе безнең өчен бик якын. Без аларды коллегаларыбыз дип һанайбыз. Сөнки ысынлап та телевидениегә бит инде оҙаҡламай 20 йыл тула. Ул бик ҙур юбилей. Без беләбеҙ, анда бик юғары профессионал кимәлдә эшләгән эшселәр эшләй, үҙенең эшенә тоғро ҡараған һәм яуаплы ҡараған кешеләр. Мин уйлайым инде, без мәдәният хеҙмәткәрҙәре артабанда телевидение менән бергә туплашып, бергә-бергә ҡулға тотоношоп, халыҡтың мәҙәниәтен үҫтереү һәм ниндәйҙер үҙебеҙҙең матур сараларҙы, тапшырыуларыбыҙҙы күрһәтеп, тағы ла беҙҙең мәҙәниәтебеҙҙең әһәмиәтен үҫтереү өҫтөндә артабанда оҙаҡ йылдар эшләргә яҙһын. Уларға яңы мәғлүмәттәр, тик яҡшы хәбәрҙәр сығарырға яҙһын. Салават телекомпанияһында юғары белемле, үҙенең эшен яратып башҡарған ял-тал белмәй хеҙмәтсәндәр эшләй. Теләһә ниндәй һауа шарттарында ла эшләргә әҙер улар. Һәр тапшырыуҙы йөкмәткеле булһын өсөн тырышалар. Һәм ышанаһы килә, Салават тамашасыһын Салават телекомпания үҙҙәренең сығыштары менән алла бирһә, оҙаҡ йылдар тағы ла тағы ҡыуандырып ҡына торор тип. Профессиональ байрам менән һеҙҙе яратҡан коллегалар. Ошоның менән йәнтүйәк тапшырыуы тамам, иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе аналаһыҙҙы яңы тапшырыуҙар көтә. Артабанда беҙҙең менән ҡалығыҙ.